Mauliate ma amang parboru Sinari. Asa anggiat ma nian hami boi monang maradophon musu. Alai talu ma hami maradophon dongan. Tarlumobi ma di hami na martulang tubu, na marhula-hula tubu. Asa anggiat nian boi marsiamingan na so apa di daun situngkol-tungkolan. Songon di umpean. Mangalap tutu ginjang mangalap toru, sisada hundul, sisada tortor. Asa liat ma di hami na uli, liat ma na denggan, liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Didok na tua-tua, amang parboru Sinari. Binahen tano liat, denggan ma impean tu pinggan pasu. Baen damang ma gondang simonang-monang, gondang liat-liat. Liat ma hita saluhutna tarpasu-pasu.